Sila pa'y magsalig na ako. At least ako magsalig nila. Gabula-bula lang na ilang bakba. Sige tangimantay pero mga gutom. At least ako busog. Sige ko kaon na rin. Oh, parehani, mga unta dudong. Wala pa pagkaon ni puro ko. Gusto naman kadihaon. Siniluya na di tayo siniluya ko. Dahil pang bulang. Kulang na siguro sa kulang na sa youths. Luya-luya diha. Ay sige luya-luya diha. Luya-luya. Ang kamot, lami mabuhay uy. Paning kamot ba? Dalang paning tiil. Kuya, saan naman to? Great channel, boss. Where are you? Hi, princess. Thank you so much for always the support, my dear. You do a try on whole live since you did laundry. Did you hear the washing machine, guys? Sorry, it's noisy. I am washing. This is my laundry yesterday. Diyos ko, Lord. Basin ko siguro kabaya kasi yung lawas sa una, mauna nagkaroon. Since Christmas is coming, so I have already the Christmas on my head. The Christmas turuto. May load ka sis. Where the plastic? I want to know your secret, my dear. What secret? Budoy. Ay, you're so very cute. Loko ka. Galing-galing mo mag-Tagalog ah. Can you teach me how to blow balloons now, please? Come here in person. I'm gonna teach you in person. How I can teach you? You're in another planet. Kaon sa ako lang ha kay tumano ko man kaon para mabuhi gamay Ginoo ko Lord. Ay papatay-patay din ha. Kanang naisakit niya sige ra po bubog sige kagpus ano mga ilim nun. Kaon sa diha oy salamat sa pagbisita na ko diha.